Ingdeng kethom Lumbajong Youth Team kesom arni katalon ponji aphan kesik kedang. Kebangji chitini phai ingkoira phol Lumbajong Youth Team amhangke thek mate kesom arni misen pen kapachun thekji aphan kesik kedang padoponlo. Lumbajong constituency arat kiduki sumpen kepajok ponji apharman kiparjap asong Lumbajong Youth Team Ingdeng kethom Kipaman ponji aphan Inglongkiri Mondol Village Lamding Road 24 km Mondol Rongpi Patru Aklam Committee Hola Longsi Paman Ponpo Sonsi Ko Ansik Kedang Tangloma Pupen Pini Chitini Phai Inkoira Kethom Arni LYT Maipu Thengbeng Ingleng Kong Chunbang Harsing Hanse Rabdihen Rimbang Mongol Sing Tirang Jona Sing Be Atumpen Homri Dam Lapen Phan Pharoi Si Ang Bongpen Phan trok sikep anke kitang pon ang thek dolo sonsi labang su ingdeng kethom LYT kesom arni radamai pi kepadwalong ongdong Lumbajong arat do anta kachirap kachito dunpen kachitong dunbekji aphanta LYT maipu thengbeng ingleng pen kongchunbang harsing hansia tumpen kachuningri padopon News Desk Report Public TV Karbi Anglang